Okwihirira ripoti ya polisi y'umwaka 2025 kirije katunga abana 15 abatwekirwa batakakiza imyaka 18 abebwegese n'abandi bantu boreshero kwatwaho konka bayereka no kuburwa amashomero gahihi na cyo kituma abana batwara bato mbirindora obwana nubwija buhimbiro obwano gambo bundi nyina yasigale nyima haliyo narahuka neija umwana mwizire maiso oja girotero lenkerembe ne yoncha enkerembe yije himbire ngerembe ngeziyayi chantera omulimo gokwenda kwetegereza habwaki hati dole na kunasanga kino ekichweka chioni isomero tukubara nguliriyo nire amount my brother education officer liriye Kisojo town council abwembereji abaziri n'abebembezi bashavuga ko koramo umurimo baketandikira ha mashomero nko kubara kutandika amakanisa hati abazeyire ba Kisojo nimbasaba nimbesengereze ngo mwaka gunu tukozese korana nabandi nabo nyencha bagira nambere bayongezayo halo tulham nimbasaba turole ngubano bararuga hano haroho secondary school nambere baraje batafuera mumaingi people drop out caused by early marriage akibasoborire abaka bana mu masomero abakutwarira bacari bato ekipata kibasoborire ekinacho kizibu kuchweka kino abana baswerwa bacari bato twine abazairi kusagika kutayito bana babo byenyegesa abembezi kugambewe no babiri beteranira hishimo rya Chikoda Primary School okucuruza sente zo kuhindira ibirasi bibiri abantu ba Chikoda kirokiri mugobere muno abokuba aboli meri kutesa yasobora kubakwatira mbere mwino buceke 10 turole twatunga kilo 10 buli mwana wena yanywera hano hatabaho kwekwasa ekintu kitandika ka district hati na government na ekitandikire negambara ko buli mwana wena ino kutunga cyamusana tukasanga abana batakurya cyamusana bambi tugenda kubajuma ubudoma nake bwitsaha 8 no kuyengera itubashobora kusoma kurungi muno gasha kwa Daniel Bingana.